Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Bagus Permadi. Di video kali ini kita akan menayangkan totok punggung untuk keluhan batuk. Oke, yang pertama kita lakukan general treatment terlebih dahulu. General treatment kita mulai dari bawah ke atas. Kita lakukan 3 atau sampai 7 kali. Guna general treatment adalah untuk mendeteksi di mana posisi terjadi keluhan si pasien. Setelah kita lakukan general treatment untuk sebelah kanan, kita lakukan juga untuk sebelah kiri. Pergerakannya sama. Dari bawah ke atas dilakukan 3 atau sampai 7 kali. Setelah kita lakukan general treatment, lalu kita fokus ke titik di mana terjadi keluhan batuk. Oke, di sini adalah keluhan batuk di mana berada di titik paru-paru. Oke, di sini pas untuk titik paru-paru, dan ini terlihat agak merah. Totok sampai yang ada gerenjelannya.
itu hilang, sehingga batuknya akan terasa agak lebih ringan. Ketika terasa sudah agak kendor, kita langsung menuju ke pundak, di mana pundak ini ada tarikan sampai ke tangan. Dan ini titik sampai ke tangan. Kita lakukan sampai ototnya sampai kendor, sehingga kalau kendor terlihat nyaman dan enak. Dan batuknya akan mulai agak berkurang. Semoga video ini bermanfaat bagi
kita semua. Manusia hanya bisa berusaha